laza handeha voyage na ve karaha tsy nandeha to marina agnankory ya marina raha volagnina zany takatra coronavirus ty baka Madagasikara de najanoko zany tobily mampifandray Antsuy ndraiky Tananarivo zay ke nijanoko zay jiaby taxi borosy mpandeha akagny wala ke ino basi raha hoanintsika to fiainagna magnano ny tany amizay ve amizay tomobily ko tsy mahazo miboaka raha tsika to na zahay tokony paparaha fa tsy mianatra feky izy ko tsy milamindamigny zany raha to ketsika efitra mianaka zany miloloha agnatin'ny trano ka tsy raha ata ke zy mamamo magnino vola hely akagny izy ko varotany rozoky amin'ny antsika zay tsisy raha ata amin'ny confinement ke na mieritreritry hoe vato zany tatafahatany ko tsy mahay mitsitsy ke papa boka mama fa tsy miasa aveke ko zahay tsy mianatra ifampihodigna agnatin'ny trano geda be to fotsika tsisy raha ata ale vola aminazy zany feky mama legny ivarotany ndesinay magnaraka tsena izy maloha zany solution hitako mame fa tsy haiko na rahanareo eky na tsy rahanareo fa zany ny aminahy tsisy diso raha volagninare roa zany liana ndraiky tsinafa ny olagna de zao na le vola hodikodigny anaovanare zay zany efa lany mamanareo ndraiky postisinazy io ndraiky fiteraterahagna jiaby tsy hainao hoe magnakory mbola tegnejagna akory mamanare io mieritreritry zany hoe tsy mitsitsy vondiandro heriky kizeo izy io asana otriny vola tavela aminao raha mamany yazy ka kondraiky mbola misy hely tavela zero mety 10,000 aligny tavela akao natanao ino aby vola jiaby nameky ana tamin'ny herinandro igny natanao ino aby amarosan'izay katy zipike dera papany ery mama te igny karaha sahiragna po zare tamin'ny herinandro telosony avy aminjany igny nampiampiako zare avy aminjany lamby ndesiko tamin'ny coiffure eky anao sahiragna akeo koa boka tsika roa fo izy io tsy nahoako fa za zareo amin'io tsy manatsiny mipitrapitra tinagna akeo aminao kena ndraiky mo mama fa nividy vary fotsy amigony satria za tamin'ny avoko moaly efa nivolagna taminao hoe hely vary tavela ka mame asana fa nividy vola kun tegna falany zay raha nitavandra papanare mbola handeha niany za vo ndraiky zay tsy nandeha ma naniana ko tokony nagnano zigny wa mama ke mbo indra hoantsika to niany vola jiaby loso lanina zaho to ro ndipetraka amin'ny eridady igny satria vola jiaby nalefanao amindreka anke zay misy ka ty tegna le ty fisampagnana zay za tsy tokony asiaka amin'ny raha tanao devany zaza reto tafasiaka amin'ny raha tanao alako zala holo magnanio tadiavinao aisa zany vola ividianagna varafody zany aminao ndao ary oatsika niany samby mifampibolibiliaka maso aketo afa reto rano mafana de giagiaky matsagna zay izy ko magnanjany basi mbola afaka zany dihitrosa amin'ny grossiste anjare ro haigny izy ko za malo mama za tegna tsy azona izy ko ndihirahigny andihitrosa raha amin'ny grossiste anolo ro ataoko ino za ve volombolagnin-dreo ro aza topaka mbo magnanjany koa tsontsiko anao nagnano volontaire handeha akagny zay fa za mama za tsy handeha de manontany anao ara zara mamany ziska firiagna anao andeha trosa aminjare akagny aminao zoro izy Léon Paul papa ndraiky mamagny antragno atsika nambela amin'ny grossiste akato zoro lamigny atantsika akato zapitagna vola anapagny mehentagna karako raikitry izy ko manjany raikitry fa kanefa kontin'olo raha ohatra misy vola miboaka ve ka tsy hainao mety matiny babatsika tegna marigny ola o Léon Paul anadako hivitry zala olo tsy nianatra olo avy amin'ny université lolo kele 3e année tsy agnampody vola famerim-bolan'olo analo zay magnano raha magnano zany fa raha ohatra zany Frédéric hibatabata le ciment zany antegna tsy maintsy ampiana hely alo raha lahina fô maty jiofogny loha jiaby miala tsiny Léon Paul anafa magnano jiaby zany karakory mana zany za fa ketika le mbola batabata ciment ro koa tsy tafa zany Léon Paul ro ary mbo fa geda fogna tina ndraiky liana ila olo ary zireny vidy menaka amitsika akato ça mo zary Frédéric ro zary havy ke tsy tana mozy oui bon halamigny doko programme Frédéric atantsika filigny tamin'ny université tankatso igny doko akôro na Paris fa izy ndraiky ro Léon Paul menaka ro sememegny bojo tegna zara mbogny avike aminao zare boka convide akeo vola mezako anao fa na raha ohatra magnano magnampodipody vola akeo za mezagna le mihoatrako vola fa atsika azony raha zoro izy Léon Paul araiky zoky aminaha araiky zandry aminao inga
Asofo moa sandrisandrevy resay. Laolo ty moa karakory afa hitanà lavagna io tsy maintsy le lavalava fô zoky. Ary fizavako izy reto ndre rô Frederiky karaha zaza mbola tsy ampy tagno tegna mary. Ya hita ndraiky koa zany za mandiniky raiky ndreo 17 tagno araiky mety mbola 12 tagno ary tsy ndraiky hitoboko amy raha magnantô tsika Frederiky. Laolo ty koa tsy ke ata iny fô zany vola maro be amin'ery babaka regny rô tsy ampiasaigna anaovagna zany. Odio Mandroso. amizy menaka kara. Misy raha volagnina zany na firy litre tadiavinao de ndesa to amizay zany tavoanginao ana ave magnaraha igny hitanao igny de misy varavaragna zay ka akazoky mandray ho anao mezana ho azy fô vola mazany la tsy ary fatako isaka za mividy raha akato fatako to fanolorogna vola aketo fô mo tsy mandeha mitriky agny zany. hitanao donc mademoiselle zimbaka ery baba mbola tato namagna le magnanjany fa zay mitsy akato to de nalamignay zany le place zoky akagny za eto za le mpandreo raha atanareo le hasiagna aketo avoangy zany na ino magnaboaka ciment de izy akagny mandray vola. Awo ya ake natinao are me zandriko fô basy menaka zany de gnatriky volana reto. Ya eto za magnamenaka azy zavy tsara be ty naso de katramono fô tsika sady bika koa tsy feny tavoangy hely tsara kara nya zahavako fô wa kara tsy mety hiragna menaka ane zahe niandro vosiaka zy hiragno eke. tsy zany baka zy mademoiselle fô atsika zany mila fampizaza eto fampitazatazagna mbalo. Hazala mandroso anao mademoiselle. Ya zahy indrahin'olo ambadika akagny magnatriky vola aminao atô zany vola menaka kara. Efa haiko zany mandroso ya mipitripitra amy sezy hay. Za koa nagnatriky vola fô mo tsy vahiny aminaka atô. Mademoiselle ana mo tsy teta fiadanagna fitiavako anako ny ampatariko ana amy sezy io na nankory tsara be zala zay zany mbala tsy azona onogno fô fitiavako anao zao ampatariko ana amy sezy zao izy lalahy izy koa fitiavagna anazy zany tegna ialako tsigny amina satria tsy zany raha dianay atô fanirahy mamanay ndividy menaka izy koa fa tsy ho raisina vola atô za fa izy basy ndesika izy to zao izy mademoiselle ananiany konde tavoangy gedageda tonga de ny fonoako piky plein mitsy tavoangina atao fa izy to zany hely tsy afa manoatra zany atsika koa natany noatra very le raha ma izy ro andeso atô waliana aloro tsika fanafagniny zara tanolo agnatin'ny dokanto ato allo edy kony tsika raha tandry ndraiky karaha fahafahafa afa tsy vidy raha zany fandraisandreo atsika fa karaha izy ngendrendraiky igny. akory mo staly zoke akory ny natao afako maskopy nya ii tsy maintsy vita anany raha olo tegna tsy haiky aiza mana olo classe 4e andifagnetsika amin'ny olo 3e année zany tsy maintsy midapoko io ninao ary zany Frederiky fô ninakah te tonga de nivonoko lolo amy resaka menaka zany izy fa ii tsy maintsy mipôdeke zatrazatra izy tonga de minday tavoangeda be litre re fonoako tavoanginazy io anahala mbola za miditra magnanjany fa anahanga fosako anao tajonapaka nya avy ata grossiste to avy aminjay tsika matotry tsy raha atao iky. Wasala are karaha fanody fanafodinay o grossiste papa are mo raha gagno le fadefika zala zy koa zala mbola mitelo fifidian'ny grossiste amy 5 fa tsy amy 3 raha nanankory loatra tsy zany baka papa fa zay tegna midorigny mbola andesinare mively tegna tôka ka magnanareo tantanareo avy tagny saka volanky anare za magna sitraponareo atô izy koa fa iasa ya za tandraky ane mamafany volagna tamile zalahy io atsika to fa hody Frederiky ro tsy mbola matsagna loatra za taminazy allo feky aizy izy na raha kizy zoky be wazala ndare mipody malaky sokofinare ndraiky grossiste io so lefaka re tsy moramora koa zalaha tady vola io magnani zay waty mamelogno areo io areo agny
vidy ordinateur zay pape andefasagna avy amin'ny raha magnanio azahoagna zio. Mah izy re zampody akagny ake hamaraigny koa zany versement fogna ake le vao aminjare more zampody agny eky reny antsisy raha azonogno fa magnano matoro zay ndraiky raha ta nahandragnitry za zareo koa tsy filahigny magnanio lasa tsy zatra mitady vola tsy zatra miasa. amezy babanare maloha versement nare niane Andesa tô taratatsy aminagny Léopold ke magnankôry zany Frédéric menkakaragny anie mbola tsisy rotako ato e tonga de angala 5 milliards raha io e. le zalahy tô zalahy tsy halako manay. Ino moa raha mampisibisika re zalahy sa lany vola sa very? Zany Frédéric mezoangy le versement. Ya tô izy jiaby papa versement tagny. Ke aiza taratasin'ny entagna jiaby lafitagna? Ya izy tô. Ary zany tsotry ny fanaovanay ho azy tsena zany nakory moa sy tsara tsisy olo tsara sana nakory. I baka papaya raha malala mety da confinement to dako izy io e tsisy vola baka olo de mieko le client mandeha mividy raha. Ary 5 000 navahagna to moa 5 000 nino izy ty? I conseil papa mety adalagna Léopold ka igny. Anapitagna vola taky Léopold nino koa. Io ane zikony baba fa volantsika fogna io e mba tapatapagna hely agny fogna tamtambaro agny feky izy pape. Ary zalaha mitandrema tsara ry zalaha fa tsy moramora resaka varotra io mila mahay mitantagna ary reo handova za babanareo amin'ny grossiste io aby ka natony 5 000 atakataka magnano versement izy io nangalandre vola io zao zalaha raha ambariko reo e. Ya papa amaraigny 6 heures du matin afa misoratra grossiste antsika tsy maintsy agnano verification hentagna jiaby aka zaho tandre misy raha banga akagny atako mahita za reo. Zao izy pape le raha banga aloha hatreto tsisy e fa le volantsika zany efa mihoatra loatra. Tsisy olo agname vola reo tsisy entagna miboaka zany ohatra nanino ake koa tsy fahaizanare miconte fôka nampoatra azy zany tadidy tsara Frédéric 3e année am gestion na zeo io hitagna grossiste hely ka tsy efanao mbola resiky za babanao T5 miala école hiatra ka zany papa T5 tamin'ny 1980 zany ambariko na tsara matanjaka raha ampitagny amin'ny mpianatra zay io zany baka nampianaragna reo io mba lefa jusque lavidavitra na jusque andafy akagny voataoko fogna mba andresy zahay babanareo tsy anare mo hobolagna minanagna hoe adala zay toanireny gosina bavy grave koa raiky zany baba dikan'izany zany adala zay olo tokotro babany amizeo io atavoara baky teny baka atavy tsisy dikany anarana amin'ny université io akagny ke enda aminjay reo mandeha mitsangatsangagna agny haiky baka zany fogna napodere bonheur ay Léopold to misy royaligny hely mba arzan déposinare nda mitsangatsangagna agny. Tsy maintsy le zokizoky papa mitagna vola fa ingany remorque fogna tady hanao saralefika Frédéric zany remorque nanino eo za nina mezany vola Frédéric e dikan'izany mety za misy fagnahy areo e tsy tera mila efa avy an-tragno e kofa hotera lakory migadra agny reo e mandren-tany. Ok zay fa izy papa sy mame andoboboaka hely ya efa igny baka ranody andre bonheur zare tia hirendra ifa mavanto fa magnano matoritory teo igny zare tia hirendra ya sady fa haiky mo regny mo tanora tsy maintsy mbo tilibaliba miaraka amin'ny namagna ary zany nagnomezako vola zareo teo mba antegna mo ry mandreny iankinanjareo mba tsy magnanognano faritagny zareo agny. zany baka tsy ampy Frédéric ro matovy mafimafy fitronao io mila zare rody miboaka akeo e atavy le fitro magnaboaka olo roa regny fa nahampy rô zay Léopold tsy ampiagniky fa sode ndraiky boaka akeo kire mandrenindreny any se ana mo olo lefaka mama ndraiky babany kofa miboaka ro i tonga de fa tongotro ankatoko atsika ro lahy ana mbola koragna amin'ny babany eo aza misy ny ratsy zay ampia ndraiky araiky avy agny koa Frédéric fô ao fitondra aiky ro Frédéric fô tsy ampigny e atsika ve to de mantototry rô miambigny zare ya ambilabasy fitroko ndraiky farany zay ko ro Léopold atsiko antoko e
izy koa mankarigny jare tsy maintsy latsaka sotro. Zao moa ny fitofitro ambalany lakoro zany akao afanisy mimpiry fitro zany ty regny na moa zany papany renky zany fa atony tsisy tovolahy tokony antsovondreo andro arivariva io azov maolo tokony maboty namandreo antsovondreo ato zitry tovavintsika rezy fitronjare io akagny hoaliany hoatina tsy reta diavin'olo ambalany lakoro ny fitrofitro zany aba mama zahay tokony tsara nagnafitra olo mandeha atao mifitro zahay e zegny rô tsy zahay e pa aveke mo zovy biby ndeha ntsovigny amin'ny fitro tsy ty zahay tadiavigny zany asa andeha boaka zavako zare zany kony asa zovy zany akao ary raha zany tsy laviky raha zany ane mbadika lakoro ao raha zany oara papany za tsy efa marikitry la fenêtre eky ao andesa to edy fa mafa io edy zavako aza indrendriko aloha fa raha zany akao raha tsy olo ratsy zany akao misy olo tadiaviny amintsika agnaty lakoro ato tô fa mafa zany e alefonigny malohaka holony zany so de olo tsy mangodagna atsika akatony feona fa mafa eo aketsika ko olo tsy mangodagna atsika bako magnasara mamafamafa za aveo rehefa hitako izy Leopoly aiza zany igny rô misy olo mibaka avy agnatin'ny tragno-dregny ary tsy ndraiky araiky zoko rô ino magnanovana zany rô ibika aizako azy volon'azy lavalava io pa raha fa mafa io rô ke dikan'izany araiky fona boakana fa tsy zare roa rô iro tsy izy tsotra fô boaka zany rô le avekeo irahantsika magnaboaka namany aka bon atsika doko tsy koragna lava heleky fô atsika antototry rô ambonimbony kakazo rô i zare kofa miboaka katsinjika atao evo zay tsika fa magnatony edy reo bon ary lorô tsika hay mahologno fitofitro takambony tragno ato ndraso hodinako ambadika ato lasteky baka oa mihodigny agny koa atao e atao oa ary efa milamba hoandro gangorolagny mahazo anareriny any tsy mety zanako izy godanjare io hoy antambony raha babandreo za fa sapo diaviko lalagna Frédéric velomanao mo ategna babandrero ary tegna ndretry lamba hoany zaro fa izy koa karaha milefa za asa milefa baka rezavana reza mafoka tsara be zany babe tsy le magnani le raiky tadiavinao igny le raiky lava volo igny fa tsy le raiky bory magnani baba Leopoly atsika tsy magnano dia raiky za ombaka ato anamandro va magnani kofa tonga antragno agny aza misy mifamosika zay rô zay miseho mafy amy tanagna ty tovolahy regny koa tsy nilefa zare za tako nahita za tsara be atanjare fa mbola tsy dinky zareo koa resaka morengy tamy fahagola atotatotako edy zare rolahy daoary raha za hiditra antragno agny nagnankory zovy mosta tany isy tovolahy rolahy zay tao tsy haiko zareo nahita za zare to de savoritaka an'lefa agny ary tsy za zare fo stadiavinjare zany azovy lalahy nafarinareo nandeha tatony zahare roa io mapapa zay atao tsy ary ndraiky nisy olo nafarigny nandeha atao zany sady za toapaka tsara nahena ifankahita tamin'ny lehilahy zegny lasty aza mavandy eo za koa matakatra za liana ndraiky tinao mifankahita tsika gadraiky saka volaniky zay zany nanareo mitomany agny gadraiky fa ologno zay takariko ary zay ty fa fasahiranagna anareo mbola magnano alifagna fô avy zany koa ny marigny papay zay atao mbola tsy magnano zany tsy haiko tinao fa izy koa za tsy magnano awo tegna marina volaninazy ny papany angala détourné mamitsy zare Leopoly izy koa rô koa misy clienty mbo elaela manao figiagiagnanare io so naho misy clienty ambelana fo ya zoke matokisana am'zany fa ialako izy aveo ary za tokony tsy hela za to raha juste ny raha ndre nandeha nividy sira fogna ya tsy magnino zany anabaka aza de mamahiny be magnani fô mandresa vera ndre to de fa migiahana fô atsika nianako mbo giagiaka hely raha mamy za tegna ty koragna aminahy baka iya misaotra anareo niany giaka hely mandra-pahodiagna bon zao izy za baka rehetrina ny moaly somary karaha nividy menaka tatoy reny zokonay igny efa nisy raha natetry za edy zay viteza somary nandalo taminare tarô zahay zoky nifitrofitro zay zahay nefa ndraiky are tsy niboaka oui izy igny monare nandeha nifitrofitro zahay tagny zahay tam'izigny vosiaka mary azy magnano raha magnanio eky ke magnankôry zany raha tiako koragny isany za baka tsy hagnano kabary lava gidrogadro kabary tsy aboaka aby zao zay anahita agna tiako marigny tina hoe
asa magnankory. Sarotro rô zany e alfaso am ray aman-dreny ke kagny ray aman-dreninao agny mahay zany fa izy koa zah ndraiky ena tegna tsy mahatapoka zany e. Oh, le viavy e. Nagnankory tsara be we. Eko rô mbola tsisy client we. Wa, ana mboza manatatra hoe magnanidy rô. Ana iro mba ty am'dérange olo Frédéric e. Afa namena zokona vidiny boisson giahinay. Nankôry papa? Afa namena zokina vidiny raha giahinao io za. Toeke problème Frédéric tsy magnambara koa fa hitany papa avy tagny e. Za koa mivolagna amina Léopold e. Ke Vola fa Frédéric igny papa. Zavako aminazy igny aveo. Ary zanaka zo koa moa namanahy. Zio baba client giagiaka hely te fogna namako izy. Ary ino koa moa dirany sira ankaikin'ny boisson io. Zay tebaka navinividy sira raha moseo de zah nantsoviny samy niaraka ny giagiaka teto zahay zany fogna azy. Mazava ndraiky zay fa fagnontaniagna afaky tegna nagname vola na tamin'ny sira isa namenjare bojo. Ia nagnefa vola zah te 200 boka sira aminareo le amin'ny sase regny. Hay misaotra betsaka mazava zany. Ia. Nanakory Frédéric rô vidiny boisson giahingiaka fa namenena. Raha nivolagny teo izy avy migiaka zany magname vidiny izy teo izy. Tanà zany hafa raha nivolagny taroa hafa koa raha volagninà zany. Ary vaiavy nanakory nagnefa vidiny sira sa tsy nagnefa? Ia, i ronjato ndraiky vidiny sira i. Ary azovin'ny Léopold va vaiavy heligny. Tsy haiko papa, mety dako olo tiany dako zio e. Tsy mazava aminà raha tanareo akato. Dikan'izany zay client jiaby mivangarake dia amiagna boisson roa misisiny rô. Ka fa hita fa tsaratsara. Tsisy zany ndraiky papa fa ohatrany mbola vosambako nahitako azy niaraka mivaiavy io. Ary manakory fa hitanazy ke mba magnampy ana mivarotra sa mandany fotoagna magnarakaraka olo mividy raha akeo. Ia, izy koa ndraiky hitany misy client milomay izy avy miala rogno mandeha magnantony client. Za baka mitsapatsapakety fogna mizaha raha tanareo io. Ary aminao ao amikesika tsy mila ampidiragnologno. Olo manondro vola manondro velany eto fogna so de ampidiragnologno ato. Ia, arahako zany papa. Ia, zahio mizaha raha tanareo fô za fa zahio andeha bazary igny zahio. Ia, ok papa. Anaro Frédéric tegna tsy manjary tokisagna e. Nagnino mo papa ko fa hitanana avy tarô na tsy nivolagna rô na ny signaly tsy natana. Léopold rô za koa nitero fa nivolagna fa tsy nahoanao e. Afo papa eo za anabala rety tarô fogna. Anareo tegna tsy sérieux e. Zio zanak'olo lasambory tena hita papa teo nandeha ankety teo no dia karaha tsy hoe fa fô zay hoe. Tsotra zany e, boisson tsy lany akazany de soto igentsika roa. Fa izy rô mila ifenaro vidiny boisson fa tena nanany papa maso e. Anana manko igiaka zay keto ke za zay raiky agnefa azy pilipilis e. Ia, sy magnino olo zany fa za baka tena tsy tia voaraha raha magnano zany rô. Frédéric, anaro mekimeky fô za koa fa reraka fô kato mitazagna olo mivavahady andreo eto e. So debaka miboaka tampoko olo gedy amindreo aka atsika rô azon-draha e tegna marigny. Ia, afa vita koragnanay tondre. Ke o za ndraiky ana mivolagna tia zahy mo saiky nampidirigna an-tragnonareo ka zaha. Zany tsy problème zany. Zany boka ny atao hoe tegna fitiavagna asehonao ery mamanà zaha de nave miseho amin'ny ery papako akagny. Zany ny atao hoe tegna fitiavagna mo tia zaha nahitako na fa tegna tia zaha izy koa tanara jiaby zany. Zany ia zany ndraiky ny tsy de misy problème fa izy ndraiky melimely malôha fa tsao ndraiky azon-draza amin'ny ery papanazy zany. Sisy problème amin'izany fa hitana papako mila raha mazava zare fa izy koa mivonivony magnano tô fô ny atakaragna atsika haiko zare tsy maintsy ho sarotiny aminay hoe. Ia, izy koa zany ndraiky tsy problème zany fa mbola izy fotoagna ndraiky e. Tsy tonga de fandendeha agny fogna.
ia izy koa ndraiky tsy maintsy fandaminagna tsy maintsy hoe manomogno andro zany fotoagnantsika andianagna agny vous aimez se hokagny fa aiza moa tsika tsy ampilaza amindre de tonga de fa handeha akagny eky fa fahitako anahy ndraiky aloha anako tonga aminay akagny anaro tsisy tiodike tegna tamagna ino mo hantony zany ehe agny fona mahita azy fa mitongava fona ambaraza boka le hoe fotoagna andianako aminareka agny mety andianagna akagny ya arivariva basy anao mandehana amin'ny varotronay roagny de mody zay miaraka aminay naveky ya ok basy maregny ariva zany ya ok ana fa za mififitro amin'ny vavahadinay ke fa regnery mipapako ary ko regninjare tegna raiky halandre marigny konay tegna mampiboaka papako zay raha fa miambin'olo mifipitro zay ambaravaragna ke fogna efa nagnamboatra flashe mihitsy izy tifiran'ologno quoi papanamba namampiasa flashe fogna amizito oasro atavoratsy aminazy boka raha tanareo izy mitifitra edy ary izy tegna raiky mahitsy balabala mandrigny nankory tsara baba misy flashe ky atsikaro fa izy ya zay hitako le aninanday fa so hitany avy amila fenetre anarey voatifitra zay fa manjary gidragidra ya ok basay bonne nuit hitanao le Paul rô misy flashe an'rô babanay ary atsika zay le kely gedagedany vorogno azoko antoko atsika zay io tegna hazony amina tegna tifirantsika tsara ary atsika koa voa tegna tavela oy zany baka Frédéric ary zany otry entintilahy taloha magnano regny efa raha mampiasa balavy mihitsy atsika rô tsy de pointe to loatra fô ho ratsy le flashe zany atsika manompoko zay le Paul tegna melimely fa ratsy zany la olo ko voatifitra balavy zany kondro tegna tsisy raha zoresigna l'hôpital direct watina loso eza mazokinao izy tekony avy ninagna anatsagna izy nagnamboatramboatra te izy naviseky izy kigny lamba izy efa te losony tsy haiky ke papanany any koa aveke ino ko raha volaniky aminazy niany ko magnontany azy tsy haiko mame ke tsy hainao mo tany mboanay fa nare olo miaraka mandeha miboaka akagny za haiko ny mamampinamagna fogna mo na za ndraiky vangovango ny tefika fogna tsy haiky amindray boka tany mboany ary izy natsagna boka agnano andeha bazary fialany te izy nandeha nampôzipôzy izy nagnagny nagnamboatra mayadanany any koa aveke tegna tsy haiko hagnazavazany any aminazy ary nefa ndraiky mamana tokony mahalemy papa tokony kalkalmena ka fogna papa kalkalmeky mankory mo izy amin'ny elfahagnanare zo mirikare mirendra dikan'izany haina mariny tany misy kafo raha tsy ambarana fô ary na ko tsy amosa babana aveke magnontany ena hitifiry ny flashe ena tana flashe mihantogny miboaka vajibena haina tsara be imo tsy flashe fanifirany tomoendrigny iroko tany aminahy za rô tsy foatyky la sosoko raha nagnamboaranzy anifiran'olo fitofitro ake ary fanihina-kanigny manare mahaligny loatra fa vianara papane zay efa avy nihina hanigny na ndraiky izy mirakitry hagny ana mivolagna hanigny anaha karaha kapila roa izy ndre lianina baka mbola tsy nihina fa nagnino misy tsy nihinagna marary izy koa mbola tsy avy isika zay hoe tsy haiko tany nimboany mbola tsy nody izy mo nandeha iza zah teko nagnontany tinao eo zisy tinao manandeha bazary agny izy tamy folifoly akanjo te ziska zay mbola tsy nipoty fô andro efa mivalo aligny izy mbola tsy nody fô de milamagny saigninao ka ty mahita zanaka tsy nody an-tragno ty ato eza mo sagnena hilamigny amizany ke zah andeha eza eza tany tadiavako azy ki tsy mba hainare roy afody tragno gadragna de mandeha mitady anazy erany vazatany ty nareo tsy haiko rô tany misy azy izy amin'ny elfahagna anazy akagny atsika ndraiky savoritahiny ma lasa iza mazokinao tina izy ko ny papa avy nihinagna natsagna izy nisekigny zay fiteny boaka nagnagny tsy haiko papa aiza tany fomboanare rehefa nare mirendra mandeha aiza nareo za haiko tsisy antany araiky ny tany fomboanay mo mandeha bazary donc zay miboaka magnano bazary ave mody ve tsisy eky tsy amosany marigny ana zany tsy afosana tany fomboanare ty firiky flashe ana saka volanky amina zany wa papa raha tsy haiky ata forcé raha tsy haiky aiza lahe andesy to flashe naro raha mamany tony any ty firiky amin'ny ilany sofognona loaka lasy tevo ambelako wala nanankory sofony mitandrigny asany raha tiky tifirina hindesa to flashe io moara rô raha volanky amina zany za ko mitsangagny igny any
tifiriky miaraka aminazy ake koa anao ao ary ndray izy io tana misofigny anazy zany e alako izy harigny iky tsy amosa manao tina tifiriky ana izy papanao raha tifiriky lohana be tifiriky aiza tany nandehanany zokinao aiza tsy haiko papa mandongoatra papa zara tsy haiko he ke zokinao zy tsy no jiska amin'ny valoaly ke atsaina manakory tsy maintsy misy olo fo fandehandehananareo roa ekay daso hay mabala teo aiza ato raha misy bala agnaty kazena akato mama zaza to ana mila farko kanianko voza bala ike zao ale zaza to ambara za tany misy zokinao za aiza tany fomboanareo aiza wa papa tsy haiko papa tany misy azy fa zahay mandeha bazary baka agny misy dokany zay zegny boka fandihananay tsisy eky era papa tegna tsy sangisangy aminahy aza be kinjagny flesinafa zindray tegna fagnanjoko zaho koa tsy tonga mandrapahatongany amin'ny folo zaza igny tifiriky pekinare roa io zay maraharaha zaho manampirendrazy ke peky anahy ndeha tifirina Leopold rô tsy efa raha gnako havy igny rô ya efa izy io ary na karaha tetetry sanazy aloha am'izy koa ola o Leopold tsolo olo mbo hanegny na amin'ny raha io hoe maino ma tsisy tamagnelagnelagnandro rô aza misy fagnamemetsiny ekeo atsika Frederiky ninao ary mbola tananao amin'ny tragno agny mitseboboaka anao nakaze mba fariparakely avela efako mody ninao fa inona okafo ana moramora na Frederiky fo iko haraka andray aman-dreny iny midoboko ana amin'ny farany ila olo tsy raha taorantsika ina mitovy olo misoma film la olo e somisomagny malao film e itsaraka ray aman-dreny zany karakoragna o wa akoragna o sy tamona iya vovonao sy dia misy aminaregny dako misy vovô zany araiza mo Leopold ya izy mbola mitaditry goniny lafarina regny mbola tamin'ny barazy rô hagny ya anako ny manjary mipetrapetraka fa maloha miandrimiandry azy iya misaotra o za ndraiky ragna o misy ragno taniako na hely ray aman-drenina reka tsy efa migidagidra beky amin'ny tsy fahitagna zokinay tegna fasahiragna kon zareo ao na za fa hazondraha mihitsy amin'izy ekako ne fa tsy hay hoe aiza tany misy azy amin'ny fotoagna zekey ary antegna isanandro voahorohorotra voatofitry flesy isanandro papa amin'de ambariko na misy balageda be zay o amin'ny flesinazy akagny nde nifirigna vajihinazy zegny zay koa voazazaha maty eke na ignino ragna o flesy ragna o ary zay koa zalahy voazaha zaho mahita liany tsy maintsy hazondraha fô gidragidra raha ty raha izany dikan'izany boka raha tegna azokonogno tsara detoriny aman-draiky tifitry flesy raha to ko mipoka aky gidragidra madamo gony raiky fa tavela série de fampody zaho malakilaky zahay fareraka mantotra eketo mandigny ena na malakilaky se ya madamo havy zaho Leopold rô tsongy anagnatro tamindray mandeha igny angala boson ke koa za aloha fa tsy raha magnaniky anako mbala mangala anaro mahefazy ana raiky tegna tsy dirako iky zany koa ne problème anare Frederiky ragnanao ane io mba zany mba atatsika aferafera eo tsy mity zany za Leopold tegna mialatsiny aminala olo anako tegna tsy jere miarigny Frederiky i mo mpafirin'ny boson ndesinao amin'ny ragnao zokiny zioagny le ndesina mody agny rô za boka zokizoky la olo tsy mitovy koa anetsika ana zany za zoky tika zany ty hoe tsy zangy amin'ny domine waragna o za edy mbo magnotaninao ino ke tany misy zoky mo tsary mbo regniregnina tany misy azy zahay koa tegna falany fagnahy aminazy raha volagninazy any ragnako tegna mbola izy niaraka tamingaha amin'ny taxi monteuse konay nahitako azy na mahagnanafo zay zany ambariko anao hoe asa raha andeha hezaka zare tamindray mandeha hitako zay nagnino ragnako azovy tegna tsy haiko rongaha malandilandy zay hoe amin'ny taxi moto zay taxi moto lasy te tsy mbo katikaty fa taxi moto
zany za koa rô tegna gaga tamin'ny zokinao igny igny dino takanatakalony za tamin'ny fotoagna igny amin'ny taxi moto igny mamagna bokony izy amin'io raha zany ary zagny niany tsy maintsy agnatin'ny sofignery mama ndraiky papa fô zegny niany ary hambarako baka izegny mbola mikoragna moa zareo ato zao izy madame mantera am'saizy am'izay na fô hanomboko am'izay dakoloha film atsika miaraka mipetrapetraka eto migagaka boisson zany za rô Léopold amizy vola fo igny ke fa mamako zay fa tokony havy avy nagnano bazary fa zah niany vosiaka efa haiky lalagna mamana jiaby tsara mandalo ake tsy maintsy miolaka avy agny hitanao mifototro matalio arô igny agny lalagna atôty natanagny raha kôna zany holaka hela andeha bazary ana fa nandeha atô ino mo raha tana atô razofika lalahy oa ziboka mama zy zah nandalo te igny nisandra zare nigaka boisson zah nampandroson zare te fogna fa tsisy ino mama re namagna fogna dikan'izany basiana zany mankalefaka zanako hela be jiaby madame hitanao madame zibaka izy ista baka nantotreke fô izy fa tegna misy tamikoragna zay tsisy ino bizio ndaha na mandeha mody nandeha Espagne to hogna alô ya zao izy tovolahy eko mbola hitako magnindroana mikitikitika zanako magnani tegna ngalako détournement ya tompoko misaotra fa za fa tsy angodagna zany kareo eky Léopold rô nanakory rô tsy ndraiky idirany problème ketsika amin'ny raha igny rô tsy dirany problème fa mbola misy premier avertissement zany koa mitakatra fagnondrony eo eky vao meka zay vy za midoboko ary problème manany Frédéric mahita mamany evy tarô tsy signaly ziko rô tsy hitako mamany evy tarô igny za raha variagna dato tsy raha hitako mamany ary le olo tegna tsy sérieux reo ary na koro Frédéric kodinina tsara be koa fosako anavay avy am'kalbanonao igny ana diranandro tegna marigny zany aza misoma rasy drona Léopold de ary za raha ohatra koa takatra am'le vay aveligny tsy maintsy miaraka midoboko agny tsika rolahy ma aza magnantany nakorô mbala tsy andreo eo mahita azy ary wara papany mbody zahavo edy karaha misy vay avy mikoakoaka amin'ny sambra Frédéric zegny zany ia zany katsikakato tsisy vayavy ka ino dirany vayavy aka zay tsy nandraha mbô zahavo hely mo zah tsy maheky raha magnano zay tsy vayavy koaka tenda mbayavy be zay mbilaiza andeha haigny kaly raha ariko aminaboka za tsy vidianana lamba vao ary o misy lamba tiako zay tsy vidinao aminaha za karaha tsisy varany miaraka amin'ologno na lamba vao tsisy kiniky kalma anao mbola vomandamindrany atsika io za tsy maintsy mbola ividiky amina fô lamba zany ke ziska friagna basy za hiambigny fô fa fotoagna ilevako azy efa mandeha fogna za minitsy ambelana miboaka amin'ny efitragnonare kato fa otr'olo gadra fô za hakato mbola tsy tonga baka le fotoagna ampiseoko ana amin'ery papako ndraiky mamako zany mahatonga na mbola afako akato maloha mako magnaniro raha tana za to tegna hody satria afa tsy diniky raha tana za to ana mampigadra za ana liana tegna za misoma raha tsy magnano zany fa efa 5 andro ana tatsy aliana ana tegna ampigadra za marigny ana wa Frédéric raha skoa varavaragna to zany papanao voabaraka ary tegna papa mivonia malao ana aliana ndabaniko bona malakilaky wazany rô skoa fa malakilaky zitoza papa avy za manao wasaza lamba za rodorodogna za to niandro fa tsy ahefa aminazy to za vayavy nikoakoaka tatogny rô papa zigny za fa papa nikoakoaka tatogny tsisy vayavy zahely kely azakilifanao raha regny nisofigny atato na mamanà mbona regny azy ke na zegny kalefa koloko aiza zigny savaiky tragnonà katro savaiky ambadiky lena ambadiky paravant na jusque ambany fandriagna akao mbola za moramora idray aboaha ko za ko misava hitako akato fioko ceinture areroa mateky niany ko hitany za ambany fandriagna akato
voafiko sentiry be zany Ary sa ve papa mazatoka ato zay izy dray Frédéric boatanao ya salama papa zanaka zovy io ya zy papa zanakake amin'ny filmerongo be roy tsy zanaka francoro tsy izy aza tadiavan-jare fa 5 andro tsy hita zaza io nagnino papa nagnino zanaka zovy anava iavy io zanaka Franco kefa afahela mona tato zaha faragno tamin'tineny zaha fa tato ediny zengy afa zoma ana mo raha lefaka ro zanakolo fa nakato ry mandrininy agny sahiragna mitady ka le problème koa ny papa confinement to papa tegna tsara raha irerin'ny lehilahy tsy maintsy mila namagna mba mampafanafana alifahagna tamin'ny université tagny ngaha aza andesigny etoy atana vita moramora i koa heny babany aminahy io amono zaho regny nava avy ya nanankory ke diany izy mbola tsy grave aloha mbola tsy takatra anary babana to loso aloha namody maza to tegna tsy hody izy koa tsy eterinare akagny fotony baka tegna fahela marigny diako tatô zay izy koa za raiky fondeha aminay akagny haiky be za tsy maintsy voasiakanery papako fogna ka le za tsy maintsy eterinare zay za vo mody raha nanakôry karaha tsy etiny baka fitaty ndraiky babakana izy io raha tany zalahy akato io ivy nantonazany nafahany tato ragno tamin'tineny zay fa zoma oy ary tsy ndraiky izy azava iavy tadiavin'olo magnery an-tanàgna to tagnatin'ny 5 andro fa tsy hita zay izy zanaka Franco wa zanako ana mora mpitriky andro tsika zanako defa homany vola mamanay 5 millions tsy maintsy agny iafaran'io ary za ravinanto nanankory mama ary na i mombo firy tagno edy za mama 7 tagno matetsika babane tsy mbola mianatra na zay iya angala BPC mito zahy maty atsika raha mamana haiky aminara babane togno moramora fa haiky ray mandreny izy mo gidragidra mazo atsika amin'ny tsy moramora edy tsy to zay zare hatakatra io akato i koa takatra andreo ato maty atsika zany koa nitretika aminazy io wa Frédéric ro ke manakory mora finanto i zoa ndraiky mamboatiana tsara be ro sanka lefaka zanakôly fogna zany ndraiky baka papa natoza nangalangoro ohatra amin'ny grossistintsika i tegna tia azy marigny za ary tokony volagna aminay boka nazy tokony namagnagnany faritany io ary manakory fianaragna anao raha nefa ho vita resaka coronavirus ty agny alefa mandeha mianatra anao zany papa tsy maintsy mbola tohizako aloha fianaragna amin'ny université zany fa raha vinatinare ro tsy maintsy miresaka aminare ka to ke fa hainy Léopold fisiany vaiavy tato edres efa hainy papa izy misy mpagnatry sakafonay kato isika tateky hitanà raha magnano zany zare rokony loha raiky mizira babanay mbola masovana fo ary za tsy matoko Léopold tsy magnano raha hafahafako ambelany ipaka raha mamano tsy maintsy misy dikany boisson isan'andro amin'ny baraziny grossiste antsika akagny za fa avy natakatra azy mafy aloha na papa fa izy aloha angata aloha raha vinatonare io aveo milamigny raha jiaby malakilaky ro zy fa za ko ro sy tia liana am'jany ela to ya zala le zokiny baka fantragno agny de lasa korokoroboka na nefa tsika ke miaraka mangala zare roa masay matotry amin'ny vodiny adabo abena ndraso basegna anaovako azy ampialy ampolambola tsy regniny ko ro zany wa zalahy afa lantsoka zala za fitsitsofagna hegny to andraso ampiako ndraiky watina ary mo mahtatatra na maharegny fitroantany zany sanantsoviny ologno zany agny wa ziboka mama za iboka mama ndiseko fogna za fo ray boahako
raha volaniko aminatina natsy mila miboaka akagny fa sao dia maboty pondreo agny agny kena hefa oa madamo inona foana misy tsy andoaranare hanigny io ino izay fa sisy kuitera haligny loazanareo mizaza série amin'ny télé io fô zala zioko nefa tsy hoela tsika to hamoatra vary fa mbola lasary kokombra fô izy endrasagny raha tsy hinanagny ha efa ela maolo fito tantantan zany regninao afa hela ko narignesako zany teo hoe na zaho magnontany tinasy karaha tetetry fô ary lo saiza matina ty lo saiza izy nandeha nangalarino amin'ny bidô antany akagny ay ampidiro aty izy malakilaky anao e tsisy miboaboaka zany efa misy fitofitro antany akao watina za tokony mbola tsy entany fa magnombombo lamba akato agnatin'ny valizinakaha to e hagongombo lamba handeha aiza manandro haligny io za boka magnano lamba madi avy miseky agnano lamba visikiny tehisikiny koa zay mbola tsisy fisaigna zay alay flesinaka amirimba roa igny fa tifiriko olo mifitofitro antany a zany maty ekery Léopold niany ary tena zare mifitofitro antany zany ndre awo ya Léopold rô ziry mbo fitrona malakilaky fa za i rô manitsy e alena tsara beke mela beketo tsy fa tsy magnano kasibosy toa zany koa le problème tsy haiko raha mataraiky izy an-dragno asa mbola zay stagny ino izy io andesa atao flesitinahy fa iny any atifiriko amin'ny lohabenay iny any edy zala papako zala hasiaka fogna iya izy to teboka karaha nisy kalalana lako izy igny izy losy za izy itondra bala efatra za izy ko izy voiny raiky mbola mity milefalefa miekieky tifiriko fandroany jusque izy tafijanony ainy foana manangatanana ve oleme da waradesdesany aminakadalagnany hitanao raha papany anako mitifitry zare aza tao amin'ny lohany fa so mamonjy zareo e atao avy amin'ny tongony akagny foana koa tifitry mo tsika atao hidiranandro atako amin'ny baboko mba vitsinjare tsara be izy ndraiky io mifletaka fô izy voa io Léopold rô karaha namonjy ziro antany ndraiky ya iboka le tao hoe occasion bagna sabeda mety fagna style hafahafa izy dia hiboaka akeo amizay avy tsy hitany babany ndraiky niny anaro Léopold zay rô mikoragna aminazy e ake mitsare mikoragna vavady ake dia za mandegnere amiro voadedabo rô aroa zay mambigere mikorokoragna rô zao baka izy ambariko anah Frédéric tsy maintsy faragnako amin'ny bijou baka le raha avekeo masioro tsara be ary zaho na tsy ambesambesanao ake ndalavidavitra anah fô vadiko andeha mesambesanao aiza za agnatignatigny agny za mikoragna aminazy tsara be oazalay karaha tsy tiboaka jiro jiaby efa naty tsy ndraiky mbola milololo agnaty lakoro ka fô mety ambory doko izy e andraso ampiako ndraiky zany le fitro vorogno aroy raiky marikitry toy ro raiky amvodiny adabo ro atako ampekiny photo maloha raiky marikidrikitry to maloha tifiriky draso atako am position tsara etininao balavio akitoko zany niao e oanine oa Frédéric nankoro aza milefa ngiaha aza milefa ro ko raiky tady lefa raiky ro vizano ko raiky riny tininao Léopold efa vaky boko mba vitsana jiaby mitifitra magnaraha afara fike na Frédéric za tana iboaka lakoro agny tsy atanareko mifitofitro ambenany lakoro anakio za andesanareo dalagnanare zay bala roa tsisy very tsisy bala perdi tsy mahay tifitofilesiny tovolahy taloha i tsisy bala very zany azo misy tao misy vorogno rola zay tifiriko tao sambo voa zay nisy ndesinjare nandro fô zay hay ndre mangonkogno varavaragna ty maraindraigny koa matsiary perte zare tamizay wa papa nitifirina hologno zany ta ha manandraiky karaha miakanagatra amiraha zany mbola misy bala roa tavelany ato e koa tifiriky aminao mo papa za raha magnontany fokony zagny teo e zay so ihany tsy bala viny fa bala vato amagnaraka atako bala vy igny flesinay mbola vondrika andro hafa igny nakaraha ngengengana misy izy de iady atsika dikany zany fa amaray ko tsy hita lianina tsy mandry an-tragno ato anareo roa mianaka io tadiavinareo aty anareo lianina amaray dia amaray farany zahay mo nagnariasika zay tsy mpandregny an-tragno akato izy amin'ny alifahagna anazy zany ke zahay amin'izay merdena andriky tady azy igny ary izy ko nivolagnon'ologno zay hoe karaha niaraka taxi moto zany izy ay nareo roa tany nomboany zay ry madama
matoa zanakanahy fa nahay taxi moto zany anareo reo mitady taxi moto jiaby erany antso ity hainareo fa tany misy izy mazava zay amarayriva tsy mody eto anareo ko tsy miaraka amin'ny lianina zanako vavy matoa mazava raha zay tifiriko flaise koa anareo maraharaha eky zany e Papa oui andrasoely aloha za Frédéric antotry fô na resaka tifitry tao igny tsy ndraiky tafiditry agnatin'ny boky mba vitsy anahy eky balany baba igny moatsika tsy mandeha agny mazagny eky Frédéric e manivitry marina koa ny raha fô zegny ka hoe ary izy oana tegna mahitsy bala marigny izy papa wazana haly izy lafodiana reto raha nagnino mo reto izy la karaha mitringo be re jiaby zipoka papa zay fanonjako roa misy canal ro tsy tanayby raha io mbaranay mbola tany fô zita fa ndeha ta zay latsika ta zany izy mampitringotringo zay mandeha na haligny fô baka iboka vokotra fandehanagna haligny tringo avikagny ary tsy haiko ny antony mampirendry anahy Frédéric e karaha misy ravinanto akao ino koa mbola nehinehina mandeha haligny io zapaka papa nagnatitry Léopold satria boka missionnaire lazy zany tsy maintsy tataranaitra amin'ny farany zany izy namba tonga zay andeha niboaka i ary mba hitanao mo boka mba vitsina boka liro grave zala to yaho e tsy ho foaty zala oye tsy de tanana baba ana karaha ty sangisangy ratsy ndraiky zipaka baba takatakany fera tamin'ny dalina igny tsy maintsy loaka hely le hongotro ya midira an-tragno igny refa marandraigny ireo alefa l'hôpital igny mandeha mitsabozio ary zareo amorah nagnino karaha nitringotringo fahitako zare nandikanagnaningy ty alfahagnar zanaka firindragna haligny andro faligny jiaby mineneh miboakagny latsika tagnaty lavaka zany tegna mandeha lisiko boka mba vitsin'ny Léopold akao tavy za fa amaregny ko mitahazy ndao re mandry akagno za ary io Frédéric io fa misy ravinato ka mbola neneh tagny zany agnatitry zandroko iny ambarany lefaka izy reo e za tsy asa aloha amin'izany e raha hazo atsika amin'ny zanak'olona vony be akay fogna raharaha hoe babane za aminazy io andraky tegna finagnomagna vola akao ke amaregny atsika andeha agny fa ambara zareo tegna maharegny liana alevo di alcool ro kosikosy mibenaka ato tegna marariko ne ary karaha loaka magnan'igny izy tondreo e asany babana io mitifiriny ary mbola nivandravandra tagny fogna afa nivolanky misy flèche izy ao e aza mandeha kagny ery mbola nandeha tagny fô re tsy era mampivandravandra reo akagny za amin'ny fakato tsy akaraha mbola mampirendrana ka tsy zany boka fa zany nandeha nagnatry Léopold tsy maintsy vitenay missionnaire jusqu'à amin'ny farany hitanaragna hoe kofa vita zany fagnisoarana alcool ambainy zoky io asiako veloko anakafa mamevay izy zany lahe ary uitamo raha ny docteur fo ny ambigny voatifitry miaraka voao are reo ilefake tokony mbo araiky fo voa izy ko naha voao izy tsy zany monare roa samby voa ny ambesanare tsara be donc sta hipezereo everina raha noranora baka zany taliana ambarako na tsara be kolle action zany za niditra agnaty lakoronareo igny nivolony zay baka jiro zegny ano azy ambarako raha madamo anahy frappe ntifitry tamin'izay tamboky mba vitsy anahy baka ohatra hazo ny aho diny fa ndraiky raiky tsy tafivolagna zaho nitikatika tamin'izay zany andalo nary Frédéric teo izy amin'igny fa mipesy fo zegny Frédéric frappe tamin'izay ko boka mba vitsy Frédéric de niaraka voa zay rolahy izy io za aminareko tegna fa gaga mivandrivandra hoaniko amin'ny magnaraka asa tsy lohonareko amin'ny polesa voatifitry izy ko mbola mandeha kagny ery zay boka mbola mba vitsinare maloha fa mandeha akagny fagnindrona re hely tsy vonga masonareo eky apokany amin'ny tifitra ekeo mandiana koa baka keo zany ndraiky lianine ke flèche EPCN kama flèche manakory misy flèche pyramène zay zany ka kondro na lalitra tifirigny aminazy ary balanazy mbarikoana bala vio tsy bala vato zany bala vi bala nzika na lalitra fo tifirigny efa voao edy papa hoy ka kondro nampiaky za resaka tifitra efa he zany liane
tsy atako mandehandeha aminareo kanisy kofa haligny fa tegna tsy mamelogno rô babanay igny tegna mary ary izy kokele hainy dra magnato tsy ndraiky voatifitry flesy ndraiky koa za aloha liana tegna ambariko ana tsara melimely zay manomboko zay fa tegna tsy mamelogno raha fozako lahy igny ary izy koa milamigny tsika roa liana mba tiako hita rô flesy ampiasaina ny firan'olo zany e tegna mba tiako hita fa grave aloha flesy zany akao ary izy tegna mbola misy balabala mary Ody mandroso anay ibaka ampidirika an-tragnonay fa tragnonay akato mbola mikorontana niany tsy atao an-tany eto fogna ia tsy magnahy madamo tegna ary ialagna tsigny nanabataba marandraigny hay ody mo mbola vohonjogno olo jeo amin'ny marandraigny jiaby teo salama tompoko salama endrasontsika nagnaboko se izy to hagnaterna ndray to I rabosena mo kasa tsike ma izy mbola mandre sara nagnangory zany matsiko ilako areru iresahako fo kanefa mo izy mbola mandrike aza tapitapezigny izy kako tsy tegna mandry le mihetry fa raha mbo mandrimandry fogna hitanapaka velony tegna to fa iaraha mahalala inke mbo mandrimandry ele ka mandiniky ny fiainana andraso zany tsoviko malaky fo mety sahiragna marigny olo reto zaha regny mongontsakotsak fo sisy legnon-jare regny agny na toetoetry ny placenjareto fa ahitagna zare sahiragna ty mba manakôry raha diako tony ihany na tragno pitranjare fogna tragno satragna fa mitsikilagna be amin'ny tany toko tsy voamboatra io avy sara losogna dy wa franco mbo mifoazaka edy kako misolo mizaha anao e lalasa vaiavy zimona lanahy la vaiavy ke mbola antany ako hoe olo mitadena efa sisambala sa mbola tsy sisambala ino matikandraha volagnina zany efa voatifitra flesy tsara voatifitra flesy ehe fa hitako zay kakara olo ngeda be zay hoe tegna ray mandreny tompony grossiste be agny mbola visokatra tsela igny ya avy zara zany izy misy zavatra normal donc zany na misy zavatra tsy de milamina loatra wa ary karaha nalaigny koa i flesy ataoko ravaka aketo flesy io zahay koragna aminazy de sato lambahoan'reo malô rerefiky ke na witsy hagnano lamba nandeha koragna amin'olo akaky hagnano lambahoany fo anao izy ho anjary zamany flesy flesy amin'ny ravahigny eky anao iany ty latohogno aiza be resaka loatra anao madama atsika zay fa sahirana nampinanina re tsakotsako zao tamy talata robia kamisy zomany niany tsena mbola tsakotsako koa niany fa flesy ty tsy mialambozogno anahy fa misy raha tsy milamina ito wala ary iny koa magnatin'ny mocassin io ka misy bala roa tsy niasa lahaly igny akato ndesiky mizozavy koragna amin'ologno zany olo zany ekako n'olo manankajy tsy raha olo jiaby nde tifitifirigny mibala zany ebe azala karaha hela vaiavy igny olo maventy be ohatry za to ampiampiasagny hela be magnano igny tsy tiako raha magnanto i za amin'ny tsy mahazo mandroso an-tragno ampaterinjare mikakakazo sezy magnanto tsy mitena koa fogna magnodidigny reto wa tegna melatsigny raha misefa somary helahela izy ndraiky fa havy ka ya tsy magnino madame salama tompoko salama tompoko zay raha fa nanjary lefiko koa mo franco to fa nirafaka flesy ndraiky mandritry lambahoany volon-kibo amin'izany tsy fankahitagny nanjary lefaka tegna ialagna tsigny raha ohatra nanabatabana randraigny fa mifaviako toy ke tegna managna antondia maventy za io ke androso an-tragno atsika savy tegna aketo faky fitaho eto foana e anay fa tafatotry amin'ny sezy io za totry amin'ny legno ro ihany zay izy fitahike fogna koragna fa ataontsika ohatrany hoe an-tragno fotsika mikoragna zany e nanjary afafafagnahy ato i tsotry izy tam'izay mbola nianatra ke zao izy antondianahy io tanora mo zanakao za koa managna tanora hagnino hangataka zanako mbola tsy lera zany misy etyanina na zanako vafa mato mbola tsy haitany misy azy am'izay ty talamolo anaty haina matina velo katsiky niany tsy hita kena zay vanavana de ngataka le faravaviki koa aminao koa zany dianao losona mandeha i kalma aloha na franco amin'ny zanaka tsy hita zany no tegna antondiako ato ary zany mitsy iresahako aminah io zany hita faty moa sa hitanao aiza izy tanora o za zanakao ary tanora koa zanako
Reo moa tanora reo atsika toa mbô nandalo tamin'izany milalao resaka fitiavagna ke zanakao tsy hita hela jiaby io navon'ny zanako tamin'ny sambranazy ampitandramade koa ny etienina ampitandramade raha volagnina teo igny zay zany moa tsy mazava amina lianina von'ny zanany an-tragnonazy akainy mbola ino koa raha masakahigny ianao aky ke zany zava-misy noho ny mahare mandreny zaho mba managna zanaka no nandehanako aminao io ampafantatra zava-misy efa herinandro anie misy etienina tsy nahitako talagnono anahy igny mazava amina zany nagnano fampitambavao zahay jiaby à gauche à droite tsy hay tsony tany-tsinomboagna anao amin'ny ray aman-dreny fogna aiza moa tsy ahitanao olo mipetraka aminareo nefa tsy zanakao fizinakao amin'io zaza tsy ampitagno amin'io tsy amberaka vitavita mora io misy etienina 7 millions io vao vita moramora mazava zay Franco atsika moa fa mpiara-mianatra taloha ary ny mahare mandreny zaho ny andehanako aminao zaza zany koa no hitako fa hela be taminay afandresaka taminah tato fa tragnonay eo ka maro efitragno ary hasako maro hitanah zaho amin'ny grossiste isan'andro tsy hitako raha natany tovolahy natao ke zany izy mampanday zaho aminah toy ny mahare mandreny zaho zaho moa ny fanagnotany zanako tiany zanakanao ke afa niomagna zahato 5 millions an-tagnana ato ke manankory zah tseky tsy volagna nefa zah ivola mantsitsigny anao zany tsy sidiranao mitsy raha ty madamo losanao sakapila amboaritry salon akao zay ninao zay zao izy misy etienina vola ty andeso aty mbola tsy ampy ty fa mipinao 2 millions vao mety ty raha ty mazava zay Franco sao de magnararotra zahay mba misimisy hely anao magnandra karaha io tsy haiko na misy anao etiena na tsy misy anatin'ny confinement zio ty za mitondra tobily mandeha Antananarivo bloqué lalana tsy mahazo mandeha sahirana zay izy io ty tsy mananko haniny nefa zanako mbola vendrivendrinareo gauche à droite apinao 2 millions ty vao milamatsika mazava zay sao de hitako mahita raha aminahy anao ya fa heninay moa koragnana teo tsy magnino zany Franco ateriko le 2 millions tavela fa anaovantsika taratasy raha toy mba tsisy fivadibadiahagna amizay ke zanakary moa tegna tiany zanakeo zany mahatonga zaho niboaka aminah to mba fagnajanganao anary mandreny an-tanagna tsy tiako atsika hiady ay zay ndraiky izy tsy magnino ndala efa ambon'le vola de efa asiako taratasy manina eo je ndraiky madavoko mandigny anao ya zany de vetivety zave pody anaiko tsy mbo mahay minenagna moramora matoy izy niala efa tantragno anazy efa tagny andeha tatoy koragna amina moramora fagnajanina anandriky mekatrakatra fogna raha izy mbola nisarotiny teo atana fa sarotra mangala flèche ambozogno anahy to alaiky flèche to asiko bala tifiriko de izy marikitry hely te loaka fovajiny vonambelako andrasana koa 2 millions teriny zany 5 millions efa ty mampistoko tsika 5 millions ty fa mila miboaka kely liana mila hitako masitsaina fa boko izy akagny namanakory Vola ary karaha mbola mangala vola agnaty kadiagna ka fa ndraiky anao raha igny madame Tsiampy 2 millions igny zany antony angalako vola akato tsy efa 5 millions mon destinaté vao andeha igny ya marigny 7 millions zany izy babany koa tsy zany izy tsy agniky ary izy mo atsika diso ke tsy maintsy magnatogno atsika vai avy ratsy be magnanika le vola 7 millions takalo azy akagny za tsy agniky zany Robertina ata manankory tady avy nahigadra za ndraiky zanakanahy io za koa migadra manankory ekivarotro atsika roy ary manankory koa no avy zanakatsika io zine mbola fonty tanjogno anahy ampianatra zanako io ary raha tegna nampiorony koditry za tao afa miravaka flèche Franco niboaka avy tany asa doko sakitifiriny aminahy raha hitany nanakôry papa voativitry manata anah mo mitandriky koragnanay fo nahela jiaby taro ke izy tany ravaka flèche fa tsy nitivitry zaha marako raha voativitry zay toko baka anaky re za natetry za mahay manifitry papa fa naza miblagy amin'igny ary tegna mahitsy bala marigny ka zany arero lahy nitrignitrigniboena haligny igny tsy lavy tamin'ny kanaly fa voativitry flèche karaha tsy volagna anarô tsy zany baka papa fa noho ny fitiavako loatra vinatonareo tsy maintsy navoniko fo raha fa tsohy baka zaveo halanare koa ke nitifiriny Franco zany hongotro arero lahy ya tegna nitifiriny papa zany tonga boko mavitsinay o loaka be io voativitry tivitry flèche
Ary ino manenehina ry nandeha amin'ny Franco agny ohatragny babanary. Tsy zany baka zy papa fa za nandeha nagnatry Léopold igny satria ho faravaviny Franco baka ty Léopold koa. Ajanony malaky raha magnanjany natsika zay fa 7 millions takinjareo amintsika kele hanao sikoanare. Otriny mama? 7 millions vola tadiavindrezeo amintsika. 7 millions wiki? Zany zala gidagidy karazany. Ke zany Frédéric avy amin'ny fitiavako are zanako agny fakorazany. Koa tsy zany anana doboko tagny tamin'ny prison tagny. Marandragny jiaby masofa mbola voboaka 7 millions iboaka amin'ny tragno toy ato. Ary amin'ny raha mivarotry ro amin'ny telo fafodinare grossiste. Léopold baka figana boisson kafagna atany. Oi. Zala. Oi. Matza baba. Tegna misy vola zala zafo. Nahay grave raha toy ato tegna namorogno tangiky mitsy kon le maty. Tanà zany agnaboaka vola koa zay zany. Ya, ame vola zare avake mamany mandeha l'hôpital zare roa. Ary voatifitry flèche inga fa tsy lavy tamin'ny dalina zany. Nanakory papa? Ke nambarany Frédéric? Efa nafosako nga amizay tsika ve mbo samby miala tsy voagidagidra iky. Ary matantsika fahitako flèche anazy igny. Flèche namboarin'olo keta. Igny atako fa mafaty bengy igny. Zany papa, tegna ny haiko za amin'ny raha fozignanay fa tegna mitivitry marigny. Ary tegna mety possible mafaty bengy marigny igny. Ke zay izy fa za ndeha Ke nangala vola ta marigny na wira babany. Mazaza ndraiky tegna nalaigna hagny efa 2 millions ambiny vola igny ndra zanako zay fa voatifitry flèche ny babandreo efa tagny. Tsy hewa baka raha magnanio asa mbola tavela kabalany flèche. Ya, ambilawang mama raha zany feny papa fa zaro tegna fa tio afaka amin'ny problème magnato tegna marigny zany. Amjay zay mbo fa miaigny milamigny mbo fa tsisy tipitipiky. Zay, ho vita araiky to hagnaniko Léopold leve. Dikan'izay 14 millions vola ibaka agnatin'ny tragno to va mifatifaty mba avy madinika re fô. Efa mivolagna za Léopold ialana zany kangiah io afahazotsika araiky zoky zeo araiky zany ambilawang vaiavy maro. Sady fianaragna inga atofana mbola zazahely ndisoma fitiavagna zany. Grave zany papa. Ke zay hono tegna vavakatiany babe. Mankory zany. Efa tafiditry le raha lelahy. Tsy aminare boka place de vitenare moramora magnanjany fô raha toy. Mbilaza iaraka fô afara koa mandiniky zany Ary zatsy efa vola lenjareo amintsika ko misy problème avy agny na Léopold. Efa izy volagniko zay zegny zatsy agny efa mbola hoagny na migadagna raha tadiavina zany. Batay fô problème ahazo nana ko fa tsy anjary volagniny vaiavinawi. Nakormona wa Léopold ro mefa mitsangna hela anako ni mandray olo ake fa za ato amin'ny kesaka to Andraswele tsy mary bojibojehigny baba so de fô mbola mihetsiky. Ya izany reo ndraiky efa commencé fatesako azy. Alaniako azy zany. Ndabas fa etsa miambingolo papa. Ke i misy saisie io mantentera hely aloha fa misy client zay vao mitsangagna magname entagna azy. Iya papa, misotra. Kesimo papa, atsika roa fô ivarotra tsy Frédéric koa naman sika ke. Frédéric ngia fa nanambady. Agny zare antragno agny zare ny ravinanto ary mamanao mikarakara tokatragno akagny aloha. Mandra mpagnomanagna hasanazy ko fa tsy anao fianaragna kiny. Ibaka baba tsy maintsy tohizagna fianaragna io. Ke tavandrena zany idoko be keto fô hanambady tsy mety baka zany. Io kon tapitra confinement toy tonga de fa mandeha mipody mianatra ko zahay Ke zanakolo tany Frédéric aiza aminao. Ndraiky vola jiaby falosogno akagny amin'ny babany akagny. Sakavy ambarimbariko anako ny babe. Tsy vonika ana raha to fa Frédéric amin'ny vaiavy wako masy hempaka. Tegna ko masy magnignigny izy mahita vaiavy ka. Ary igny izy ko nahavy igny. Hitanay papa. Efa tsy fagnaraka zareo ao efa nimaly zare tagny. Tandriasa fa bokaraha koragniny ake niany. Ary izy niantojy raha aminahy vola ko aratraty magnan'igny mo. Sy mo tsy haiky handany azy. Ya, anatako papa tokony manjary mody amizay fa alô zay Léopold fogna ivarotro akeo Ananga mipodiana an-tragno agny.
vadina karakarena ataovy hevitra tamagna azy mamana ampianary miasa. Tegna karaha ohatran'ny naniainako papa nanambady vaiavy igny e. Ke nanignainana nakory tsy fitiavanao azy mo na mahaza anazy tantragno ta misy firy herignandro igny? Igny ane papa fitiavagna nandalo fogna e. Tegna misy toetranazy raiky zay tegna halako mihitsy tsy tiako. Tsy haiko Frederiky, na tiana na halana toetranazy fô tsy maintsy ao anao. Ke ho za edy Frederiky rô. Ino mo toetrany ragnao tegna tsy zakana io ao. Mambara za helo edy. Tsotra zany e, izy ngia hafa bikibo tsy tiako. Zana tegna halegnako azy. Ke zany baka tsy toetra rô. Ke izy bikibo ndraiky ariana tegna miaro aminahy anao. Wesh, zafikelyko fo avy ary sakady ambarako anao. Efa afo izy fianaragna kofa hitaiza. Ka indrindra ne papa e. Kofa teraka aloha izy tsy maintsy mipetraka aminaraiky izy re roa. Fa zaho tsy maintsy mandray manao fianaragna anakay ndraiky amin'ny université kagny e. Tegna zany papa. Samby olo nge mitarimy zanany. Rignina tsara be zany. Za taloha kone magnanitra reo am raha magnanigny tsy arahanareo. Magnanitra hila za tsy arahanareo. Za zay fa tapa-kevitra fa samy mitarimy zanany. Ke loso nampody an-tragno angy. Ke za koa ny papanay ipody akagny fa e. Vaiavy koa nefa nalefako nody agny e. Oui, maty antsika to zagnahary. Eky baba e, voativitry flèche koa tsika jiaby tragno araiky. Mirekireky mbony ana, amboky mba vitsy. Ke za Frederiky tsy tiara magnanjana e. Ampodiany malaky vadinao, ndana mandeha aminjareo agny. Za raiky aloha papa tsy mavaky akagny fa tegna gidagidra marigny papan'liany agny zay o. Haiky be baka papa. Tsy maintsy vignitry fogna mama ndraiky papan'izay mahita izy bikibo nalefako nody amindreto. Tsy mety ho faly zareo mahita io e. Tsy haiko Frederiky e. Ary anao tsy mipetraka aminahy koa tsy mipody ravinanto igny. Ziny koa ny tiako e. Ary zany nagnamezako vola be igny. Fitiavako anao ndraiky ravinanto igny. Loso ana fa tsy siasana aketo. Ok basy papa, andeha za fa an-tragno koa. Akory e Frederiky e. Anaro ko za to defa mamorogno agnarana zaza e. Soa watanao Fred Koriko, soa watana Rafred agnarana zanaka. Akory e Fredé. Zany zy mama ke za nody e satria za ka fahitoravagna isan'andro atatoralika za agnatin'ny tragno ika farany mama fa tsy tantika ke ale za nandeha nody fogna iky ary le tegna tsy diniko mama izy tsy mba misitrisitrika izy amin'ny vaiavenazy fa izy mitelefôny azy mama midoko ankilanahy ake tsara be izy mikoragna amin'ny sipany marary baka mama foko atavo plasina baka papazie mikoragna amin'ny vaiavy hafa manankory fitsaham-pôna aminy zany kikibo firy vôlagna zany kibo aminahy izy eo i efatra vôlagna amile 17 rô hagny mama hitanà zany ke fa heny mo anazy abikibo sa manankory wah izy efa heny edy baka mama izy mampiola azy zewy afa tsy tiany donc les abikibo de natany nagnano to za rô tsy eky raha magnano zany sady enampiry volagnina ena tefa nagnano tsy verivery beke izy e vokany BPC amin'igny mbola tsy helagny ary zandrinaty mbo fananarigny mitandrema mitandrema vao meka natandry kofa mitandrema izy boka mama tina fogna tonga zahay nagnano io ko tsy tinako notry zay za mbola tsy nagnano e ave mama zaza latsaigny ko fa za kon mama famegnatre ke zandrina zany mahodigny lohana geta be magnani tsy anazokony tokony agnodigny lohany zandrina mama zay fa za andoandro mama fa za zanto androandry agny tsisy fandregna anazy any edy haike aminamantarakefy babanandriky zandrinamagna mehanika soaro haigny akery mehe koragnanare naniany baka ko tsy mahay voatifitry flèche fô koa ary nagnino ndraiky mo baba io mama tsy ary miala aminazy flèche hely io mipetaka aminazy fokony io e na hihinagna na andeheza ambozogno anazy akigny fo flèche fa mampagniny za zy mama izy raha iambiasan'ny tina so de mandehandeha antany hafa ve voatra ena koa ke zany ihany mama zany ihany siany tsy ndraiky hitifiriny zio eky izy aminazy tsara fa mifidy olo tao azy
ary tsy evony kena mama boko mba vitsiny Léopold ndraiky Frédéric loa doaka anazy tamindraiky aligny zay nandeha nifitrotinazany zare tatra baka avy te voatifitra zareo agny be misy hantsa zareo agny amin'ny raha zany ka ana mila mehe mamaly raha koragniny foziko magnontany avefa beka tsy bohan'le tifitra flèche Wah, to mo raha fanody raha ndeha magnizahe sara nanakore karaha nivongvong saky efa tagny madodo e mafy rahagny e aza midrika amin'ny Léopold tegna mafy dodo e zazieto bikibony Frédéric nitipahiny izy amin'ny mikoragna amin'ny vayavafa tany regny sofigny anahy mihitsy mazy zay taranakody tsy nanjary mate ma tsy alfahagna anahy ediko zaho tsy mantrôntroka aminjareo e izy rehefa haiky edy zay olo tsy nanjary henao izy dodo tsy nanjary za tsy nivolagnina araiza mo papa izy have faraka hagny kezi mo faregny za hakato isa mbola tsy regniny mbola tsy regniny donc e fa naniany donc havy izy hazon-draha naniany mo ino mora mahazon-draha za fa tsy tiany ke za tsy hody amina za tany famoram-bity za akagny diadiaviny ke za tsy hody anamora lefaka ana zany tina mempaniko soava ndaro na mandeha miseky agny ya ambesy zany diseko mama zany zegny kun tegna mantsiny marigny ary ana avy eo tonga de asiavo mongo anatin'ny barika bero ihany ya famongo ka kun papa falane ya za avy eo mandeha miboaka vidy mongo za fa ndasy folafolakandro malemy hely malo ary zao ary to maraha hagnano vakansy mo sa ndeha teraka atô e mbola tsara papa tsara fo eo zany tototrely malo zany fa mafana andro eo raha magagaza baka karaha minday saky be avy agny tsy haiky raha nagnakory misy to ihany tsy zany zy papa fa nahito ny tady de tapaka nisaraka zahay fa tegna reraka za papa fotony za ka tegna fa tsisy andravinantona rihajany afa diadiavy afa mira famoram-bity regny fô za hantragno anazy ka andrasokony maloha wa papa karaha nalanambozomina ndraiky flesy tsy efa itifirina koa zaha za azy ody za tana raha magnanifa ziko ny bikiba zy mbarana mitovy amin'tina bala raiky ataoko marikitry flesy ty eto ke azovy tavandrainao iteza bokony zazanga amin'ny bokona iavy azovy aty sôly nagnano itato iya enkeko kony zany pape ke za zany papa tianare mahita za mijaly za hitsikitsahany agnatin'ny tokatra aminay ika tsy alefo za mode to zany raha zay tondra bala dimy andehanako mba vadinjare rô zareo ty firy koa raikaraiky zare tragno araiky akao haindreo foana ny marigny amin'io tsy haindreo marigny za io ary tsy maintsy vola magnani koa anapidiananjareo anao ato forseky zany akoroboatigny aveo ambela magnanio tsy ambelako vitamora io zay fa za andeha malo anao de za misary lefaka akagny edy zareko nolo manambola na manambola na tsy manambola fa za tsy maintsy mandeha agn'olo jiaby sa misy vola fa isa tsy mitovy mazava zay za andeha malo ke nahandeha akagny zany handretry lamba hoandry kiravaka iflesy tsy hagnano lamba wa papa na mipodiana wa papa zala papa toko fa nitovy za zeky za ko tsy bikibo zy tegna nirindriky mame ndazy irindry mama fa signany amo atsampogna antananan'olo akagny mo Tarzan koe Tarzan za fa izy izy amin'io ana tsy amin'ny akanjo volony bokona azy jiaby miboaka makoao aby flesy feky sorony ravaka anazy afa nihenjagna izy ro andreo nandresitry lamba hoany lehilahy be za fa izy za fa sapo antambony raha tô tsy tiako misy deuxième balle kiditra miaignanaka fa premier balle tegny efa gidraka idinidirany tam'le boko mavitsy hiditra amin'ny vajiko araiky za fa izy eky mo baba mbola ho aby zo mivoka ny natany ke ino moa raha vognianaka rô efa nihenjagna flesy jiaby za voakafo izy babe ary tsy baban'ny lianina ya andeha nifitry vorogno atsika baka izy andeha nifitry atsika hologno ka tsy mahahay izy niany miaro aminazy niany ole menao rangaty a
salama tompoko moramora na Franco fa aty tsy aty ala ke nditifirigna vorogno ole mena we atsaka tananao fantaniagna masaka mila valianao ko miala flèche mihenjagna marikitry vajinao ty tsisy monga aminahy Franco i komatifitry za anagadrako fantoniagna valianao sa tsy valianao malo anana tsy ary nametraka fagnotaniagna teo ampodina zanako sa tsy ampodinareo valy ao zay volagno ampody baba fô mahitohito raha jiaby agnatin'ny grossiste atsika afa tegna heritreritrinay mitsy hagnampody zio fa za moa mbola mivarotro za ravagna aketo resaka amin'ny madamo mandiniky mikasiky raha io bala ty fa tsy akajiky tsony fa tonga de nifirako fandroakareo malo akorina zay moi tsy naty amboan'olo tegna fa misy lefika Franco ty mandigny anao za misy tena neny ariva aza magnantry avy fa ho avy aminareo agny Tarzan mitondra bala 10 raiky ninao raiky na ny ravinantoko raiky na ny zanakao lahy igny raiky na ny madaminao bala raiky perdi réserve zay fa za handeha Franco kasibosinao tavela ya misotranao ay kasibosina ka igny izy ty zay mindesa vola rehefa mandeha agny anao ny any ariva zay fa za handeha wala hery baba retoko ny tegna karaha olo mipetraka potra fa moa tsy mahazo ny raha tokony nambalana tagny tsesika sibosina andeha tagny voasambotrompotandry filaminagna re tagny taminy voasazy amin'io izy ave bika tsy lera vola andeha terigny aminazy ake na tsy nandeha amindreo agneky tsy nambelana tagny izy papa nandeha miavafasagna teto amitsika eto ave mandeha mifakokana le roma tsy mbeo igny fa fo izy ndraiky tsy fanavoaka sibosinazy ndraiky filiflash be nazy igny ya atsika zanako olony fihavanagna atsika tsy mpanararaotra fe fo izy ndraiky atany ndraiky fagnararotagna fangalagna vola be atany eo tanao izy fa nampagnirika andeha vola igny tsy efa 5 millions ko 7 millions ko angatahany izy eo za tegna magnafatrafatra amina zanako kofa mamelony tegna aza magnararaotra ologno aza minagna alahelon'ologno aza mikatram'ologno me za miaigny ampamarinagna amizay atokisan'olo amin'ny fiarahamonigny ya marigny zany baba efa hitako ndraiky fahalemena reny mama ndraiky papa io wa efa hitako ndraiky fatsoranareo i papa areny mama fa hitako tegna olo tsy sarotro atazany areo eto amin'ny fiainagna toy izy fa tsara papa ary zaha mahazo matoky ere fa araky raha koragnina tegny voalohany ka hatramin'ny farany fanatany ambony latabatra ko flèche to papa tody le tegna tsy maiky mikoragna amin'ologno ary izy amin'ny geda pira indre iko ny tegna mafatolo marigny hitako papa ko any firagna vorogno madiniky re tsy ndraiky rotirotiky vorogno ary tsy tafaty lah ty anaro matsinitsigorona ndeha andamigna reo izy diantsika toy ary anazy matatry fa zay rofa nikoragna za papa fa sy tompody mivayavika tegna marigny zany anazy magnano raha magnanjanjanako fitiavako anao nandehanako tato io anao voatifitry zay ilatsiny kely raha ohatra ka somary tarataraiky tambadika tao za teo ny antony nagnatsovagna anare de tsotra fantoniagna raiky ty ilaiko valianao ravinanto mbola ampodinao ma zanako sa fa tsy apodinao za baka afa misy olo miaraka aminahy kany manakory ka manakory tsy zany fa ampodiky izy apody zay alakeo flèche madame alakeo flèche to antogna amin'ny place nero ihany wa azafady manao zany dingala flèche ro hagny tegna fa nivadiky levaka mihitsy Franco ty zao izy tsy hoe mipodipody foagna izy fa tsy maintsy misy ontra ifainareo eto mitovy amile nangalanareo nazy tamin'ny voalohany ifainareo zeo de desinareo mipody akagny koa izy mazava zay ary za mivolagna amina misy tenina tapery manomboka io koa fa ndeandehanany zanakao Léon Paul igny mifitrofitro antokotany aka fa mbola misy bala raiky pare ao fa tifiriko Franco so de magnararaotra loatra nao amin'izany fitakana vola zany matoa zahay avy tato mangala zanakanao voniko hiavagna atsika zay mitovy apralahy zanakatsika izy reo
atsika ny mamalavala zareo fa tsy tokony hagnaroratra be magnanjany anao fa tokony tsinjovinao mahare mandreny zaho na indresaka karazany foana anao ke tsy voatoagna anazy zanakanahy no ranazy tandragnonao tagny aiza be moral ena mesetenina aiko anao nahay malagasy tamitsika mbola nianatra za ndraiky nahay histoire fa aiza magnomboombo fahaizagna taloha tagny zay izay magname volana fa zanako tsy mialamiala bonheur an-dragno ato zany mazava zay rehefa tsy agname volana re de maza mandeha ariva za avy agny magnano tarzan ke izy Franco tegna mialatsigny zaho tegna tsisy 7 millions zany izy fa mba misy rohetsy to ndesinay toy amiagnanao aveko zahio hitako fa sahiragnanao io mba fa misy zavatra nitriretike akagny raha lahiky anao asa ameko anao hitanao tsy mety le magnararotra amin'ny fasahiragna misy amintsika aminjeo io ke olo jiaby hitanazy eo samy sahiragna na ny mpivarotro na mpamboly na sofera sokajindolo jiaby sahiragna be amin'ny fiainagna misy antsika anjeo io ke aza magnarorotra namagna anao mba zahavo fiainagna anao zahavo koa fiainagna namagna ke avy amin'ny zanakana vaiavy hagnarorotanao angalagna vola be amin'ologno mahare mandriny na Franco atsika ropo raha laha tokony samy hamalavala mizaha zareo mifagnanatra zany moa sahiragna mivarotro anahy kagny anambo fa mahita zareo ake koa mba magnanatra fa misy asa mo etretoke ameko anao agny hitana tsara Franco ana magnarorotra ologno io malahelo tompiny vola ararotina io ke tsy masamatra anao mihinagna io ke magnontany anazy za Franco mba ino zavatra vitanao tamin'ny vola nalena tamin'ny détournement taminay igny moramora fa fanao mesetenina an-tranoko anao losanareo roa mandeha nanareo roa mianaka miboaka amin'ny tranoko ty sao de tsy firy filasika anao calme na monsieur Franco igny fampitsevagna na fo amin'ny tantara falosogno so de namba hiova aminjaiky fa to vola zay nangatahnao ke amla zaza efa nambady zay fa zahay andeha